ragazzi, oggi faremo la reaction della canzone di Tony Colombo e di Daniele De Martino. Vediamo un po' che cosa hanno combinato. Già dal ritmo sembra bella. Uè, signorine! Comunque noi stiamo quasi a 10 minuti i video e stanno a a ballare, cioè, pulite che da, e ja. De Martino! Ragazzi, ma Tony Colombo sta meditando o mi sbaglio? Facciamoci Om, om, sta meditando, sta meditando. Tiene troppo pensiero, tiene. sentire. Cioè, aspetta un attimo, io mo mi sono appena accorto da come sta vestito Tony Colombo, mi sembra tanto lui. Ma come? Si sono scambiati i vestiti? Prima non era Tony Colombo giallo. Solo se un pezzo non ti fa non ti va bene, ti vuoi far soffrire. Come l'ho detto, ritorno a ballare, che era meglio. Era meglio. Che non è femmina niente per te. E a due sparo, voglio, state accorto, eh. Si devo vivere, lasciala stare. A guardavo mi imbrogliava, con chi sto mi ingannava, si cresciuti in sti Ah, finalmente mo stanno a cantare, eh. mani, che non danno è spugliata, eri piccola. E come stavo studio, Daniele De Martino, con tutta quella tuta gialla, mi pare la banana. Eri un fiore, eri bella da morire, poi sei diventata nata, sei cresciuta, sei cagnata. Si trovava da amore, ma dove che sto cuore non ne tiene sentimenti, non si ferma né si niente. Sei un travestito. Scusa, ma che va fatto che la povera artista? Sta sfruttando tutto in maniera, sta accedendo. Allora ragazzi, se voi odiate una ragazza, dedicategli questa canzone perché è perfetta. Cioè, stanno accedendo a che la voglio una. Niente da ci regalata vita, tutto quello che hai voluto, ma non ci mai capito che pure eravamo. Che chiagna fa? Ovviamente da ridere, non da chiagnere, da ridere. Vedi? Chi sta amore mi distrutta non lo può accorciare, con un bacio e una carezza non lo può accattare, pure se facessi è tardi già. Non mi tocca, ho giocato alla si è rotta, non può più baciare. Ma aspetta, se è tutto il giocattolo e mi offri, perché se voglio 4 anni mi offri e mi offro io, Sto qua, eh. Ora si ti voglio bene non lo posso fare, ora si mi va se è troppo tardi già. Ragazzi, se ho capito bene, questa canzone parla di una ragazza che tutti e due hanno condiviso. Insomma, una mignotta. Sicilia, ci sei? Oh fra, che vuoi? Sto qua, sempre a disposizione. Campania, ci sei? Uè, oh fra, sto qua. Puglia, ci sei? Uè, frate, mo, eccomi. Calabria, ci sei? Uè, oh zi, sto qua. Solo se un pezzo non ti fa, non ti fa. Italia, ci sei? Allora cantate tutti con noi! Oh! Te guardavo, mi imbrogliavo, con chi sto che mi ingannavo, sei cresciuto in queste mani, che non hanno mai spugliato, eri piccola, eri un fiore, eri bella da morire. Ragazzi, ma voi la state cantando questa canzone? Perché sinceramente era più bella quella là di 10 anni fa. Poi si è diventata nata, sei cresciuta, sei cagnata. Si dovevano fi amore, poi tu vieni che sto cuore non ne tiene sentimento, non si ferma, non si niente. Già che Tina non c'è è una novità, vero ragazzi? Allora ragazzi, alla fine ci sono loro che ballano per 3 ore come l'inizio. Io voglio dire una mia opinione. I siciliani che vogliono imitare Napoli e le sue tradizioni. Sono come i cinesi in Italia. Napoli e i napoletani sono un'altra cosa. E se vi è piaciuto questo video, lasciate like e iscrivetevi al mio canale. Ci rivediamo in prossimo video. Ciao ragazzi!